Państwu, witam na pierwszej części konferencji po meczu Krakowia-Zagłębie Lubin. Z nami trener gości Paweł Hapal. Proszę Panie trenerze o podsumowanie tego spotkania. Tak, ja jsem zadowolony z wyniku. Wygraliśmy tutaj, což je bardzo ważny wynik dla nas. Ten mecz dla mnie miał dużo nerwozity, dlatego że obě dvě družiny jsou na ostatním a předostatním miejsce a obě dvě družiny chtěli vygrát ten mecz a dlatego možná brakovalo piłkarskiej umiejętności, ale o to więcej to byla válka. Já jsem zadowolony z toho, že jsme vyvalčili 3 punkty, ale dla nás se situace nemění. My musíme, následující kolejka dla nás je taky ta nejvážnější. Takže dla nás každá kolejka bude ważna. Dziękuję Panie trenerze i proszę Państwa o pytania. Grzegorz Bernasik, Radio Kraków. W czym Pan widzi przewagę Zagłębia w dzisiejszym meczu? Zaczęło się od takiego kwadransa dobrego pressingu, a potem w czym Pan widzi wyższość swojej drużyny? Tak, já myslím, že když bylo znát, že Krakovia pierwszych 15 minut robila dużo blendů v rozgrywání hry, ztratila dużo pilek a to dla nás bylo bardzo dobrze. Potom myslím, že v druhé polově bylo bojsko už bardzo zlé na nějakou kombinaci a o to věci to byla válka. Krakovia hraje takovým stylem hry, že potom udělali změnu, dali druhého napasníka, vysokého, dlouhé pilky, potřebovali jsme získat vypadanou pilku. Bylo to víc o válce, jak o nějaké pilkarské umětnosti, ale zrobili jsme 3-4 kontraataky, kdy jsme mohli dobít druhou branku už včasně. Trenerze Jarosław Pawlak z Gazety Wyborczej. Kto według Pana spadnie z Ekstraklasy? Kdo? Kto według Pana spadnie z Ekstraklasy? Dla mě je jedno, jenom ať to není Zagłębie. Ale nepřeju to žádné družině, to je jasné. Nikdo nechce spadnout z Ekstraklasy, ale 2 družiny musí spadnout. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo w takim razie. Dziękuję bardzo, do widzenia.